Ora rikuri bageri ntero ko chia sefa biringa pole. Asenari ogosunyu ga kuana. Ekiagara okonyora liriro. Lakini naende Biblia ya toleni asa magana alime. Ora na bana ko tabanga Wycliffe. Eliya baire. Magana na tatu. Accept. Anchira na ngabana Judy Otimokire. Adjust. Chaka bana raganda akara Judy atakaratiki. Atayo. Advance. Wana takurara ngamu aroche lirinde kiabete wana njina acha karara. Ya. Umwana yotigaire nako ganetie. Ekiara aliye iwe ya okirabe. Ngano nyene kiraru ngono. Igokira asira asema tukumake lakini ewinge njaso mwana otigaire naye. Bosela bataliwa. Ekina ya chakirwe anyanondo wori ngaki otu manare koliya ngoliya kama mwenda benejingu ekina ya chakirwe nakinto rateneneo anachenya sa omogandi sayo wana monenke bunora oreruya nakuba sabasiye so motori ito ekera ngeriye yurochi narore getabu giye komano ko komenye ebungo komena bitatu kero ewatebanga elionka ibiri ngiri ko ngori goteba likaya mbasese biri abango kwa korowano bamwegene torori nabatige batimoke ekyagera bakora kwa bakigokora koko batunyana erina riri ngana naroro ringana rinde naroro Judy otigire omwana bana kirara batera neke Judy nanyare ko irwenya bitariye ngao nanyare bakora mukende jonsi barika batebanga mwanya bantu ayirwe metienyi na matuko nechindolo atanyare bakora ki ayo mwisane bingo 14 no amagana yare namba yore Aisha mirangane kibunga kemo egotabanga na miya bantu bane era miya bantu bane nabo maneno itate haleluya nakia kwa tuachira tote bichi family chibere mwana nyawa abaire obo ngimamara boyatane tiganto tieke endora mwana enda na onyo mwana tigaire oyo ora moronde niwo nyasai omaneno ara tireliyote asechinke chibere ayubu sane mungu 18 wori basomoro ore tire liyo pase chinke chigo ora turoro goma na maende nerora wenyo wori basoma anyana te abye namba yo mochumbe agara kwa akaratika wana wara ko yikatore ya yo mochumbe ne yengenje ibo namba na kwa ya bibirite yo wori ocho yiye yani chaka bana Maneno ya kuleta mauti Baendo ya boa Erani ya boa kachingoma Naende akalaka kuwa gwenya Ojinse Ekaradia nchara Nago tori kuruwa sama kweli Ile ngongera kuwa tumire Na yako gotori kuruwa sime chane tano nomo Nanyane tano we nago tori Igo nonye abaire oyo chibotoria abantu bawe sai iyote yachira se chinke chibere lakini yeye ali nyasai ngana ene nonye kabajare wote nyasai no akora teki molenge iya abantu babona tumenye pe enda ko yiyere nande nabato kunya batwabanga omwana atale kogenda akichutia tigare ya njare kunyare kana ninki ayuki ande wingo komena ngore nyaba so minga baba to banege nale kuire te nyinge kubate kana nerire na senko genda ayu manene kiande wingo komena ngore
Omonene agako ile kiaga netie. Niyo komotanga. Nyare kumaboria na nchi ekiyogokora. Ogo chirotigera ogo. Omonene agako ile kiaga netie. Bono chinga chechi iraga nepichiti. Na wabura mwanya bantu tokonya kalengari ekegetare kono ekekeba. Ekegetare kono ekegetigare njare konyare kana. Ekiagaro omonene iyako ile kiaga netie. Wikiofu. Ezekiel 24 emungo 15 gotirimboka barikago tena ringore lyo maneri gacha sendi gantebia aye mwanya bantu orangwete asonga kukwa mu basukano nirusyo yoroma bakobya maisao nakiya kubera yabeire Ezekiel yatago tebanga ngateri bo mamanaya mokoye maragoba mandi yayo mungona agakwa ende gakora bero manena nchigete igo terasi mu montaru aranya arike nyerinde yamenye gukwa nanyana gukwa mu basukano ngokarateki nkoro neri komu ana ramonde tabatanga kabunango kora gukwa nanga mbare basike ngo taruo ngori bari ngabasani abayiri bari banyorwa na imuntu batigati ngo katole chinga kitokora amaneji family chibere warora batabaiba omonene tigare mu family chibere ekiagere chiakiriwe nobobe achire mia senjira yabene na ine ngumuna mayiga bataba sumo sangerekano Psalms Zaburi 116 enyungo 15 Zaburi 116 enyungo 15 ekero ekero abantu abachenu babukwa amakweri ayugara yengenche nene mono asoma nene Iwa makweri narara yengencho na yande narata yengencho Iwa makweri ataria yengencho abantu mbale bakori bokobwatana na saba kure bagatera mantu mtoywa nene chindera na makweri nyene ntuboni gento kera tochande na kio mwali waro toriande bakia barabara sebare Isaiah 28 verse 15 wana wana yari bagatanga ntutu akori bokobwatana iwa ntuna totatoreka mochando toyo ekiagere kituwe bate ntuna makweri na eno bagokora iyo asinye njumi bintu nababigendera tekona koba kugurumuna libi arenge chisokoro ngano nyambaro nababire beta yakabere isate ngo bitatu na bine no amagana yari ngantu tu anakora tofauti nakia karo montamenye tasamenyete nakia karo chigoka kinga kienchiri abantu bayimuka ekiara amangana yara kwa niruma yeso nkoira nare bantu bagamire bakara sirie akia kara basike bali batano kabarosa bagasundoka aliyese basundokera omonyomi abakora naki abacha iya aliyese okora no okubwate bronyo no montekera indiru boire iria ena kiri ngabana asebakare leo na yako na wako mtega basi aranse baba aranse elinde lyobwatwa bano kirare goteba kiza beye chibere omwana otigaira asemore mwensi magokoro mobe nasokoro mobe no mwango to mojokoro ogochikoruga otomo mojokoro matari ni morangeri eri na tara morangeri ibona Biblia goteba Proverbs 17 verse 6 Rawa kuba nasema mungu sita ando mwana ni yako itamwaba anya warangira tara morangeri nando yana goteta amara opo ngai na mama tara ndangeri moja mama ninakoma chimiro ibona okorara kiza jibia kama tomira libimbi yabare bano ngaro kire omomero mobe moyo tari kwara suguna abachokoro abanyama genda kuchari genda kuchimiro genda na bankwara na wange huyeka agarora akwena matukata tebaritera amanyanga ngwa kuo cyana yabuye kwa mewo oyo basamo biyemo abachokoro ni babare butwe y'ikisokoro cyabo nabo nane bwa abana ni babora abayibori babo bakere batanu bano mwana yotirire igari butwe y'ikisokoro cyinse amanyoro iwa ngomona njigenge jiyankana lakini mba yotera nge moja kwa basi jivani yijibere kwa moja kana muna nayo bakwana ekero muna ya yoba nyore sema ya ne kuji muri omwana yeba na yenda ndi arenge mwana bona yenda bari jinse mo chionsi ekyo omwana ya no
uko yuma bana na tari uko ganyorose njenera batera ko uko arasira tena bana para naye konye para na mere no mwateri hianda para na mwata maiga yewe katika mere para na mwata naye tiyo mwana yangu kwani tayari gania senjo yangu anje ngosema watani wake na para na mere ekera kuna kumotuna tunya ala judi yao kama kwa haleluya ibadi kende nkera sarika para rembe de yabatana na para hata bana ngombe kwa sababu ko eti ayo ngombe ndoro mwomo Raruga ne chona ko chimero ndanya raba ndola rapo ko hey omwana yale ndiye buna nangwa soko ayate abanga nabo kona kobaga iga omwana yale ndiye ale ndiye ekyagera ko chakobe hutua yuwa chikara chira chiko banya bacho ko abana baba iseke kabachire baba gweri kabuya baba omwana wane nchugocha aso abaseri abana mwa yuwa Isaya 45 leo ewe na bitatu bako basari babana gende tabo cyangwa tiriwe muri bitamba baramu bako tiringa baise ke baramu bari ko tiringa oyo hapo ni wanya ko kanya karo ja ko sirori boro yaro jarero minanga yaro injaga o ja o sirori mara garora kumana bari mba ko gatisa atia so akire bicha soma abusina ine huko na bitatu Chikora chira gareya se okoreke mayao ramure bitamba to baisa gotiga korambora chingori na wakomye birochi ekiaya aya nora ndego chiensemo yobolio ne yokobe yuwa yote nyoma abaju gomo tapo ke nyoma ngena njonga kama iseke na kama mbwa tengingi na wakara jiru mchini kama iseke kwa kama abiana bibira rara abadendo hey gareya ema erinde yoko myuchi epyara ya morande ayoko anda gochi ababa iseke baro na baba muranda koreteki ano mata baba muraba bagiki se moibere aba murambere bari bako kuwose ko bata ikuye nyara baba bari kwa ukende egazi abana bako ne yo wati yoroko hapa nyanya ngoke kyara bibia ruye town ni mama dika nyanya ngoko ana bana ko ka nyanyire ngako abo nyanya kenge nando ino mo nyina buye dini nando ngoche dini mayo yonse akeli ayo mari kono degi balo hunye dini ngone ko mura wichi nando ngoche dini nino vibira vita kwa masali etiara kelele ara kotota omwana yabanya komera matana njena bango motu mutanda toka radiki wala liye kwa kotota tuna kilangu iwa iso kwa ngo mwana ni kama mwana wa isota hiyo agara na ile isota hiyo kwa ile na moja ametema baba tata tarada ngel wana mjua nyota yana akachuchu akaigana nyanya bana bande akachuchu lakini hiyo wanatoka na wasaidia watoko wasiwaka wanauna kwa wanatei mengi na kwa wanatei mengi kama hiyo omwana watia hiyo otamwa timama mwaba bibilia ko tewanga chintakana na baboraka na bango bali ngo mwana watia hiyo no wana ko moile kiara jikara bajibu watigara aya karara omwana yenchora murende era bachukuru bande basiseni kama juarani akiana ni natai ya korora utajua ujui utashuhudia harusi bila pasta igenjera mo chikorondo mwana ni ari kuchikogara na bari bande basisi mugwe elinde kuletera so mwana yasaro ngeriye bisho mwana kinto bwana omwana muya ayane karawo chicha karawo tango mwana na baje ko kari ya roba ko teki dokara ayo ko kietini okaire tini ora karansio ekiaga chinda kana na wewe kana hawo niyewa teranga ajeremia wena kise yuwe ko na kama mabatiga abu batamu atichinka bacharari omwana yo mwali baba aiwe dini edinda mare dini na nyene kera ko mo hotu ta kuba mangana
gusoma ase dini abana bagutuwe kabeye abo kina ila mama tukale akato omwana oyo chandeka omwana oyo chandwa ekera chandiru omwana oyo kora kabacho kora ekera banyere baguja kwa mugana anakibana tawa kora yake atoka it is too late okonya kwa mwana oyo atiga ile semore atamanya tikende ataro chikende chimwara atuare chisemera atuare igo chikuria semore abana bakora kokora tariga Bororo ni muracha. Nare buanja mocho kenyoreke. Tikamanya korera aliye sana abara. Ekara mangana buna ere. Aba yoro mangana ko nyakowori mumama ina tata. Ibona awati mugrabu. Nane gijanate aba advance. Mumuro ja advance wono lero ko yamu. Ora ina tata abara wantu ngare. Moi wetie kyo. Moke iwetu. Ona komona wana yenda kose ejiati yakira ya kariyeki. Aya, omwana yara kinaiga. Ara kina agotera asore ekiagere ukano mukundu ozaba nataiwa bibilia batera ukano mukundu erina nanya kende nkiara ekiagere goita kebe ekeumwanu welele ambire kwa makende ozaba akiru mwana batera eyere no emuna nakayura babasibare batera gotera asore omwana oyo wabe karaja nekora teki omwana oyo segatesho babasimba bucha ekyaragira tugumu omwana otacho agati techigati wana batiganga marinde yonse oboire bwa kabateki wana babasio boire bwa araseri kama Yesu ekyara omwana otigaire nane nabanyanga omwana nare ndibiya otra sokoro ndukwa yeya chindo ani etaracha ebe omonda kwenda kokora bocha utasari wabaki habari kwa ufupi abagaka mbare ekono bahati karenjira oyoro mwe ko matabinga yanje bana bage kwa nganjire ani mbata kamwana kamoiseke ende bayana ndiba yana ni kamwana karigachi cha kamoiseke kanga nanga akakanga nanga ngokina kayo sala atiru kana gukina wana na ende eba ori yari ko kunyamira county ari anjuri achire Kisii county wale sinyuma oyo akatara liwe sign postinga nyamira kware kwaba neye bekiro ali baganya nyamira Kisii county wana nacha ike sabucha wana naka bintu yuwa kwa ale mune kwaba tapo na wonjore bao ibura marika kwaba ekero kuna wonjore bao amatuka acha kire ko barua chakira ano tuma kire ko bara ibo ja kanyara matuka ayali oyo za Deuteronomy 22 Deuteronomy ko ile no 22:6-7 asa baraka bari bako na wonjore bao kerabe ngakwanyori wege kwanyori wege swa kenyon kere ora taba ake tabunga kade kendo kwa dare kidia sama ana tini kwa rasa ko ka ro hayosa Sasa seli avanza nyore nyonyengina era igoro asa magaye sasa magena cyagera mu mamerete kabana ntechusi wani kimwa kwa mistake ngitana kara yana yukora kwa oira magoka orende nyinero igo ora para igo asama tubare lagi asama senga kientando ina magoka bani ngeje botelete komenya ngakientando abaja ragene ekigo ko kwa sera mu disciplina to ngware tingo para sabota nige kyayero mukutano no manene n'abantu baciro baraba n'abantu abange ende bari bamasikana gusaba kandi abange enge tani abo gonda hose iya bakumumere bamenyete sobo kana korusoba no nyore buwa yansoba ka yare bintu ngo gisoba bakora yani kende keke koba ko nganjira kinseito ego kono haka bege pege sumwa kanene yechingoko chiwandi no chikare chimbori no haka tugerete iga yakora kana gatabuga tikende ngaya nyere kana gotwara no nyange chuchu na ina ko temu musaje uyango ma tenso ko ko mwana na yego wangu ko ko ya mea musaje ngene ki oyi nkibona hata mwapo yako cha kwa mea unakiwa na akagete baraka amokagete nea murabane byombe biko ara abande mbere bari byombe mutamanyeti ekiagera buye tuyegetekere nta senka
elinde eli ara somo mo Swahili sate ibungo gine egotera mchinga kierebuka gore wili wapi na ba someka ona bana ba soma yongo ko arabiye baka mutale ndo kichirasa amongona ko koroni chirasa 20%. Ana terima na tira mo chumi ya kiro boro na chiko rusia na gina no mane kwa no yaki wai kari mo ndo ko na ngoja ko mete ngore ndo ndo ruwa na ya kiro yao ana no ne tena echi wiki bere muna chiko ara ka faida ya kori yeki ora ko mwaka mo le faida ayu ya kio mo waro kita ndo kotera bakungo na 40 minto ba kabisa iwa saburi arona tani ngundo komi ibuna ba ndo tiara to ya bakungo saburi arona tano ngundo komi Mungu soma madra wala ya soma kumi metu kia nero ayo moise ko ane igwa itegera la mono ebabono bantu baino abenyomba ya isoko babinto ayakora magendera ora takona kuiba ngo kwaje kuchialia egera nyokara akwe uyoko na kwaeli utashuhudia harusi bila pasta ekiagera kende ngiro harusi ibana mwana ngo ikababula tereko mako elida batenga amoiseke amangana nabere anya gotabete koyera nyoko osonomo wangi banine kasa kuatola makende kiaonde karateki ende tigareta aya banokie basi bogo jibatala mayani ihonkire ngombe yaneye obo sensi da bobo ngate na nyanku yari oruwo ono wenda twakoire ovu ona ndana erawo orituri tukonya ndo gieke ende riwo chabo no kwa buli bagago moise ko manene kwana yo kwana tanya kokorera njoma kokorera amba yao wacha ngombe ya erawo nyokoro kwa erenako osaba notariwa takona kwa shini ndo kabisa kwa bana baka iwo esa ba ba komisera nei emi ndo bi aja nikawe miyao aye chairman aye turesera aye secretary ona akachikulie ya kadonga tekora yani nonyene kisala tiru abantu mare barakora kwa bana akatenga akora ya buka anebo ngina distress ya baitire ekiagera nayo arenge repi kyabando bakoria abana bande sukuru makibakogenda yani kirigintu agarora aku agarago tebu abana pore gakire no mugako timukire ilago tena bane ya ika ya nenjera rikore tagi osinyira tena mwale ko manyenjera nyasani ngore ile ibao nje mwana kande ngo mwako akorire ki ekiagera uvimire mwe baba mtu mutawanja mutebe ngamata mwini ngede nyeto iratubiri mwana tora asiri toikia ekiaya bwango mwanangu kutole ensenye toge adanga kutimugara ya baraka omanyete kwa freedom yuko menyanga nanje mu mwenge nchondo ni mpaka ndio tunome tolile tane tindane ate tatu wakanda ate tano lakini kwa kile kavu mwana nyeze arekewa mpaka ndio tolile tano na ate tatu na ile koruga mkimoga ambono ndano njage koruga ni kisese cha bahama temoji bala ya mwana akile nete bwana iki yako ya koruga ba mwana mwango adenge anara omara tara ya kaiwa ala ngena ala mwati kisensi sana yamo muratuara sana ige esensi mengi magaki ngi manoka no marengera wala mikero iwa esensi ya ngata nari mu mukungu otaya tumia timu ya ekora matienka otaya tumia timu ya lakini wakaya tumia muya enkeko gendera wano mukungu wala wananga no yate abakisensi sana lakini mukaransi tetata mune inchi niye yela yumure yumonyo otimuga tenka ero kuna katanga nkamurezi concerned when you will be concerned it will be ready for you agarora manore yoko nyora kwa nyori akona wake simu ngari waikire yana manore to moyo ngari waikire nande apure sabuni ngari wai aya takora sema mozaja na refisi o mozaja na chingeni o mozaja na Biblia wote alama ni mora nyara kwa hao mukungu ya gabu eta mageneri goriri nene mukungu mosacha hata ikore merko nyore bitoki inkia sana ekera kuna korongo buya chingeni ebyeni ya ga kwero yore moino mo pound kaya kwa to mukungu mwatera ngachakera ga aba kagari na bako yore chawo isande
amanye tenga nanche wike petty things ogonta gento wa kana nchenga te amande nere ga kare kuna korigio fees basacho rigio fees wa kana ruarweni elindora te siribu agero mwana ko manolo mo asiringi 300 aendo mkungo minyokota ngana njero mwana ine tata makikwale ndego kwale kwa kwaeli basacha mwana bakare jisenzi zame kago mane no kwaeli gukari ani kari kwaeli baba nginono uchochezi ya chakiri wamanya kungo ngiro ko mwana ine tata ile bakwa ngaba siringi 300 hii ndiko katabiwa neli momo wana 300 nkiyo chikakara omwana oyo nesukari yako chikora kusene sukuru aruchi ara kwa mubungera 500 kusakwa mubungera elimu wametaringa na mama nanja andetigo na mama nanja andirigo moja yani tunyore tinga esiripo abwate koboko ireri warwaini na yesiringi 500 mwate wana 500 neli warwaini injiri nyingi iwa embole yo kuja kolemero mogaka ngabana bamenye nganayo buyengenje nganayo bachare tineri tori wiwesa Susana ese te mungo bitate wate aga bekore memboro karare menyengi makara bana muri ke Susana ika wana njika rasa kwa jawara sana okona kolemero mogaka emboro karare menyengi na bera nyaare kana mangana unjorari anyara baso yari abana bakwanga muri nyamere para irabanta baya nabago chichamo bate abaningo mwana wetire mu cyosukuru usukuru cyoje toko moira omongera tabana asikibaza kiwesa ari rero bagaranga malaga atari mwana sukuru nese oganga ero ko genda yani ta abaisa bagatabinga naende ngora agenda kujikuru mwana wetire omongera na boje tabi mwaka omukware kora bonjo mwana yaro nganga kyawa tabi mwana na batora heti kabiri mwana tagati omwana rero ko iyo visi bangi no bakora bongo bwasari lichinga cheito lakini agate abari ngachisenzi zane emeji bane agata nari mota yetu biyetibuya okora matie ukapi oro mara tiato kwa nyoto kurwa nayo ora nanga yubu yerete ora na ninki kira gotange ekiawere sengenje chinga chibwete wanyane chikanisa njikora diki inchiyo saitani omanyire ngagata kuruweze chinga erida bantu barubane omowera ngende kanisa omogakati garaka weko muri mwaka rende ngakiawe kwa pale tini nibaye to mongina ngabana abana umengere yangete mbone ngoyi angetera ngatada biko hutini nana bana kara kura bara yangete ngaki yari na tojo totige wana yari gaso mongina no musiki ito wana rangeri ngaki ondo bwensi ru tya wana yari tojo tokara ngaki wana bana na tu akaba ngobo egera tu anyagotera kerirandiri komoyo somayo erito kora kataba kerirandiri komoyo somayo na marwa goita erito kora kataba kerirandiri komoyo somayo akwenyenta nesumo kwanywa wana eriko komoyo somayo riko konyoki iwa aba merwa kunywa marwa bibiliya kataba ngatago siba kanywe bari mo musange kano gusa ariye se muwaru bari mu matigo bari reke bungeke Yeremia 25 bungo 27 banyire mwasome mbaba se kotiga iwa soma Yeremia 25 bungo 27 eliyo ngatebiwa ngamba tebia mangana aya aya naro mono kwemegana nyasaye kwa Abaisraeli agoteba kanywe motinde na moroke kanywe motinde na moroke mobwense na kibo iboka naende asengejo yesegi ndarente asegatia ino wala abari babo siba tago siba kanywe marua naende ngoko musara iwa nari toko na yanga no no tago siba bisinini watika yasini ila solo ja karala na kile kita kia nyarebe kile kita kimo to kwenya mangana muni ngonje na otindete ende mandi ko komori ko mangana dala mo menyete no roje na yemo dala mo datinde o bolimo aya kanywa marua wana kunga ngata basaja bakonywa wakanyoro nyulo ko wete mu bwambo kiro ikireka aya manyango itatindeti kipanga sawa sawa tatindeti bibiliya ete abanga banywe bangwinse tibai moka naende yakora go jinze ngaki asenge je yese linda akoraki ndarete ese gina mawani ngogoro ruoro ni kizazi adako nure kizazi elinde yomambia tanga sunga ganyo nuno tara ine se ngo sokari segi
aya mkonyora ke ngaka mura chiche agaraka mura chire erinde yo amago tugetega tu story ya amana wate jinja jore kori yuwa uko bato mure butuko. 1 Samuel chapter 13 verse 28. Mwana wala hiyo kwa bato butuko na momo tigara nyara tinda momo ke sala ye momo kana ngaki na kia kwa bato wapi ni wako bato butuko. Eyisa no yeri taga no kumeza te momo shina nana ala ndo soma namba yero ala rigichukura oko rigichukura mayanga ki anya panya kwa kira bana toireti eguito te ikomenya mara yare narangani shina sabe momo shina ine nyana yo kwa mangana titisa te ikomenya na kira ade kwa ile shukuru Mungu ala ndo momo kutano boko yande dini boko daranga hiyo robo cha na ande toitara kwa kura ala hiyo robo aliawacha ile namba ikawa tena wale wasameme na 18 Mungu 18 ile roho wake kura banyere kera abara yangu tena kutana na tuweso kia so longe tuwa kechukua mama ibara sio tabu kiumo waro mama italiye rachaka tai mara mwacha kanyegere mete nenki mawaro shina site Mungu ameshina mbili kutirimoka na mama ngana yale asa makwale wale yabora 18 Proverbs obo mera na buo Kora Oko amererania Omo mera oyo komeko omo mera obuninje naye wayama wana yego toka mera ngani 16 Mungu 33 mwa tomeko omo mera elinde Nyasaye achoro obukugura wana inje naye tokoreka ekero tuarekire Nyasaye achoro motivabe mugambi igoke omo ndirage kura ekyara manya Biblia ya tebile bagambi bo mukutano bagambi mbere bagambi nande bakunywa abo mugambi okugambe kenyo nande okunywa abo mutureti abo mukoni tipolisi ya kunywa ayamba ryansi pi yaba ndere yoko na kugambe na bobo ai kirubuyo bagambi za sina maji hunde hunde etaba mugambi ta bali se kunywa bagambi bali batari kunywa ko bagambi kwa kora kende yonsi kora uya sabu yeli taga ni kumule mere ke muna kama waka nne tela na kora uya muna sabu yeli akorete taga kora ko abelia mantensere wada na kori mori komo ona oti ndochi bati ye mori yagunda kisese kiaso wako bagana na ye kora uya abantu bana komera mate no korekwa ona katerua ukwa ramwe gara bagamba tige ligasi Omo gambe tige ligasi yako toke Ecclesiastes 4 verse 13 Opo gambi uwanja kotela rajua Omo gambi ekekera kimo ni kuambu yenga ngona kore ekero chela kumete kana nekenyo nge akola nando uwa kaya adama sikekero wana yikera matukoma kora rekero amange tokora tiki Oyo Fano kirara batara Marana tirato kwa ndoto kwa tumanya mama kweli naro nande tuasinkurara tore noko boki ngora chise moiberi oko boki ngora kuo boki magwakara na kare noko sira kwali yiyeri aba kungo bali bali kwete basacha maiko waira buya ayegano so memeraganisina boki ngo kianda na bali bako kuchikora rebi kumya rure mu moto ne kia basacha bakuna na ayo so memeraganisina boki ngo kumuna kianda wana yakana ko bilera eyanga nyatike bokoria ukori ore gisezi erinde ko koja kogana nyabitari next time bako kari bintu byose pi ibwatike karati orwasa ko bacha barogi na baba ko naira marwaye ani barogi bakora tiki onye botegete korari bintu ayanchari bakariria ta karata kende ekiagere boti arana kwate ane mumata bagine tusirete ase diye to sirete makanje Oma tonyese inokari bakabana apo modaba na kurwari no tagata yao yachire kiye aratera urwa inisa doro ragana si no ga esani inere ku nebo chande ono katali omwe njo bakie kiagera na sireti esani ikuru asore eyoka to kuma de yote na kware ngengo sike lakini asi nje sani ine tere ta ngazakiti akiti yango sikira kwa sababu ndani baba ku Biblia katawase kitabu kiko maluka ikumi oshini na mochi ngungo vime
omanene na kinyekera liriga kurwa sa maisabo amba kwelita kobo nonye no kuumia omanene abasesemye ndiye mena soga ntagaraga Yesu amekevuga kwa mayo obinasa bari family omanene abasesemye amanene byonsi babwate wanje mirimo y'abagakora obune kibaju cy'ababisa babo bali abagoja kubarwanya bali babagecete tibabasa goja kubarwanya naende omanene obasesemye amanene byonsi babwate wanje mirimo y'abagakora obune kibaju cy'ababisa babo bali abagoja kubarwanya bali babagecete tibabasa goja kubarwanya naende haleluya mbarenga bagusabira obwono yotigaire amangana yanasomire Yesa utume yombi yamana asini njogwa kwa mwana na utu asiri yogiri kwa igwoka tuwakira asini asini njoko wara watiti naga wapigire mwana hene ncheya amana abanyuri wa yana abamu abachinsa amachansi opigire naba amete naba uri naba sani wama tuware tiro mwana uri otigaire asama bokawo uwago yotura asini mbara murendo murene abara murene murene amanene bata maisha abanyara mwana bansi omanene ewa ukoriye eyo omanene orendo mwana bona kwariye ira sana liko ende gotera so kina kwa mwana eyo kariya bari bako chikaro gichiza mayere omanene bakonye obagipire obawanje niyo karanga chingo ende gotera yanje nyebonga omwana yakinyenya akomanyaye na Yesu watumate tato mwabo yotigarire wasamira mwana manjisa mwana wewe kunara abekurende mwana omanene nyasaye ngorere chinchera aba sisi nyina sangere kana bonera arere biya na kuba sabasi yo tsoro motori to